Pomelo et la grande aventure. Ramona Badescu et Benjamin Chaud. Édition Albin Michel Jeunesse. Il n'y a plus l'ombre d'un pissenlit quand Pomelo part pour la grande aventure. Il rassemble dans un petit sac sa brosse à dents, un couteau fourchette, son oreiller doux, une vieille photo, un ruban, des graines de courge, une carte du monde, une bougie avec des allumettes, une casserole, de vraies chaussures, une gousse d'ail, un caillou, des crayons, un carnet, un bon livre, son bonnet, son courage. Gigi? Non, pas Gigi. Des fraises pour la soif et des glands pour la route. Pour partir, il faut un cœur pur, se dit-il. Et il part, il est parti, il va partir. Mais d'abord, jette un dernier regard et un petit pipi. Il noue le ruban au caillou et hop! Il ira dans cette direction. Il prend la route telle qu'elle est. Piquante, montante, gluante, lassante, glissante, étonnante, vivante, la route à perte de vue. Pomelo voit bien qu'il traverse des paysages mythiques. Mais ce qu'il voit surtout, c'est qu'il a brûle-brûle aux papates. Hé! Dit soudain quelqu'un d'énervé. Quelqu'un qui dit aussi mon pote, cool, bagnole, et des tas de trucs que Pomelo n'a jamais entendus. Et qui parle, et qui parle. Au petit matin, ce que Pomelo comprend, c'est qu'il faut être plus léger pour aller plus vite. Vraiment plus léger. Et rah! L'immensité s'ouvre à lui. Mais l'immensité, c'est mieux quand on a une voiture qui roule. Et zut, il crie, il peste, il enrage. Il croyait que la chance lui avait souri, mais bon sang, il avait pourtant remarqué qu'il manquait une dent au sourire de ce type. Il a comme une envie de disparaître, de n'avoir jamais suivi cette idée, de pleurer. Une envie de papa-maman, ou au moins d'un parapluie. Mais puis non, il ne va pas pleurer. De l'avant. Il marche. Il trébuche, il marche encore. Il y a des hasards, oui, sans doute. Le voilà plongé dans la marmite du hasard. Quand tout à coup, il voit cette grande ombre flamboyante. Cette grande ombre qui l'accueille et lui dit « Bonjour, fiston » et qui met aussitôt une deuxième saucisse à griller. Pomelo ne mange pas de saucisse, bien sûr. Mais là, il en mange. Et c'est bon. Et c'est chaud. Ensemble, ils regardent le ciel et le silence. Et la grande ombre dit encore « Tu vois, ta maman Mélo est une étoile dans le ciel. » Et ne dit plus rien.
et mâchouille de la saucisse. Quand Pomelo ouvre les yeux, la nuit a disparu, le feu a disparu, les étoiles ont disparu. Au loin, Papa Mélo abat des arbres. Pomelo apprend à nouer des cordes autour des branches, à hacher, biseauter, tailler, poncer et à transformer tout ça en bateau. Papa Mélo dit « Il faut partir ». Il y a toujours un moment où il faut partir, pense Pomelo. Il lui semble avoir entendu autre chose aussi, quelque chose comme « Va aussi loin que tu peux » ou « Fais feu de tout bois ». Vraiment, il ne sait pas très bien. Et il vogue déjà. Et déjà, le gris n'est plus qu'une tache au loin. Soudain, l'eau est de plus en plus grande. Il n'y a plus de rebord, on dirait. Et il tangue et il vacille. Il a l'impression d'être de la compote dans un pot de compote. Il aimerait bien que ça s'arrête. Mais comment on fait pour arrêter ça ? Pomelo regarde le ciel. Et il sait. Il sait qu'il y a quelqu'un. Quelqu'un qui le caresse du regard. Il sait que même seul, il ne sera plus jamais seul. Et il re-regarde là-haut. Et il sourit. Quand il ouvre un œil, ça n'a plus rien à voir. La mer s'est retirée au loin, les vagues clapotent joyeusement, le ciel étire tout son bleu. Encore un peu, il aurait même des cheveux. Pomelo se demande si l'aventure ne l'a pas trop changé. Il se demande aussi qui regarde dans sa flaque et s'il n'a pas rêvé. Et comment s'appelle un être qui est une fleur et un miroir et une boule de piquant, qui a en plus de si grands yeux, qui peut rester assis des heures comme une pierre et tout à coup courir plus vite que le vent, qui peut mettre la tête à l'envers entre ses jambes et tirer la langue en louchant, qui apparaît et disparaît aussitôt et peut mettre KO un crabe. Non, Pomelo n'avait jamais rencontré quelqu'un de tellement... Pomelo ne sait pas quoi dire, mais il essaie quand même de dire quelque chose. Pour se donner du courage, il regarde au loin le ciel, la mer, le ciel, l'horizon. Ça ressemble à la grande aventure. Finit l'étoile de mer avec son regard qui pétille dans le bleu presque nuit.